Бүгүн Россия уонна Саха Республикатын культуратын үтүөлээх үлэһитэ, Саха сиригэр балет оскуолатын төрүттээччи Наталья Посельская төрөөбүтэ 75 сыла. Кини айар үлэтигэр аналлаах быыстапканы Россия Министориям историческай паркаҕа арыйдылар. Сиһилии Татьяна Филиппова кэпсиир. Дойдубут Уһук Илин өттүгэр соҕотох идэтийбит балет оскуолатын төрүттээччи Наталья Посельскаяҕа анаммыт быыстапканы кини чугас дьоно арыйдылар. Наталья Семеновна Саха сиригэр балет сайдыытыгар сүдү кылааты киллэрбит киһи буолар. Кини айан-тутан хаалларбыт кыһатыгар күн бүгүн кэнчээри ыччат ситиһиилээхтик уһуйуллар, Саха сирин аан дойдуга ааттатар. Россия уонна Саха Өрөспүүбүлүкэтин культуратын үтүөлээх үлэһитэ, биллиилээх балерина Наталья Посельская билигин баара буоллар 75 сааһын туолуо этэ. Бэлиэ түгэҥҥэ анаан искусство эйгэтин үлэһиттэрэ, кини аатын сүгэр оскуола иитиллээччилэрэ дьиэ кэргэнэ мустан сүдү киһилэрин олорон ааспыт олоҕун ахтан-санаан аастылар. Ленинградка булочуларга үөрэнэ сырыттаҕа этэ, улахан билсиилэрдээх этэ, били коммуникабельнай буолан ол сылдьан били Юрий Григорьевичы кытта эрдэ билсэр этилэр. Ол күүстээх билсиилэр кэлин манна абыраатахтара дии. Тэрээһин арыллыытыгар балерина аатынан үгэс буолбут бириэмийэни бастыҥ үлэһиттэргэ туттардылар. Биир бастакынан Наталья Посельская сиэнэ, эбээтин талба талаанын салҕааччы Аркадий Посельскай тутта. Кини кимнээҕэр да ордук эбэтин тапталыгар угуттанан улааппыт киһи буолар. Дьоннорум оччолорго студент этилэр, наар эбээм аттыгар сылдьар этим. Ол иһин миэхэ билигин эбээм тиийбэт. Балтым билигин үөрэнэ сылдьар хореографическай колледжка. Бэйэм бүтэрбитим театрга билигин артыыһынан үлэлии сылдьабын. Кэргэним эмиэ балерина. Наталья Семеновна 1946 сыллаахха Москваҕа күн сирин көрбүтэ. 65 сыллаахха Новосибирскайдааҕы судаарыстыбаннай хореография училищетын кыһыл дипломунан бүтэрбитэ. Мантан ыла кини искусство ураты эйгэтигэр дьоһуннаах умнуллубат үлэлэрэ саҕаламмыта. Үҥкүүһүттэр үрдүк үөрэхтээх буолуохтаахтар диэн АГИКИга специальность аһан аны балетка бэһис кылааска ылаллар. Ону буолана кини наһаа хойут диэн Кини туох диир, кыра кылаастары оҕолорун үөрэтиэххэ наада диэн ону эмиэ аһаан экспериментальнай программа оҥорон инникини өтө көрөр этэ. Быыстапкаҕа балерина Жизель балетка Мирта оруолун толороругар кэппит көстүүмэ болҕомто киинигэр турда. Ону сэргэ үрдүкү наҕараадаларын көрүөххэ сөп. Оттон кэрэ нарын хамсаныылары көрдөрөр таас оҥоһуктар балерина олоҕун кытта ыкса ситимнээхтэр. Баай коллекция нөҥүө чулуу киһи олорон ааспыт олоҕун, санаатын, ис иэйиитин таайыахха сөп. Татьяна Филиппова, Григорий Николаев, Саха телевидениетэ, Дьокуускай.